Halleluiah. Tuni hun pha hong pia i Topa in pahtawinate tang ta hen. Nisim nuntak nading zongin nasemte nasepna ah, sangkahte sangkahna ah, lokhote lokhawhna ah buai mahmah in bangmah zong phawk man loin i om laitakin i tuah pelmawh ding thu khat in ahih leh sihna ahi hi. Tua sihna in a hau a zawng, a lian a neu deidan nei lo hi. Mi khempeuh in i tuah pelmawh ding pen tua sihna ahi hi. Khatvei tangval nopa khat in ah a pa kiangah, "Pa aw, bangtan ka nungta tam?" ci-in ah a dot takteh a pa in ah, "Han ah va pai inla misite i lukhunga a kigelh, mualsuangte, singlamteh tunga a kigelhte va en in," ci-in ah va sawl hi. Tangval nopa zong va pai-in a et a leh khat le khat kibang lo ahih manin a pa kiangah, "Pa aw, khat le khat kibang kei," ci-in ah a gen takteh, "Hi mah hi, ka tapa aw, mihingte bang hun takteh si ding cih kithei lo hi," ci-in ah a gen mah bangin i nuntakna pen bang hun takteh si ding cih kithei lo ahih manin kigingkholsa a i om ding nakpitakin thupi mahmah hi. Tu laitakin si in ah hi leng ka kha in ah vantung a tung ding hiam, vantung ka tung takpi ding hiam cih pen nakpitakin ah thupi mahmah hi. I buai mahmah kawmsa in tua thu i lungngaih ding nakpitakin thupi mahmah hi. Tua ahih manin Johan a lian 14 a neu 6na ah bang ci hiam cih leh, "Keimah in lampi ka hi hi, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi," ci ahih manin tua vantung i tun theih nadingin Jesu bek lampi ahi hi. Tua Jesu Khazih in eite mawhna khelhna tang dingin ama sisan tawh i mawhna khempeuh hong Calvary singlamteh tungah hong sawp siangsak a, tua sisan in ka mawhna hong sawpsak hi ci-in um a i san takteh a hoih lo pipi Pasian hoih in eite hong sang a, a gina lo pipi Pasian in gina in hong sang in, a dik lo pipi dik in hong sang hi. Tua ahih manin tua Jesu sisan upna tawh beel a Pasian kiang a tung dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Thungetna nei khawm ni. Topa Pasian, nisim ka nuntakna sung uah nasemte nasepna ah, sumdongte sumzonna ah buai mahmah in bangmah zong phawk man loin ka om laitak un, ka sihna ka lamet loh laitak un tuak thei ka hih manun ka kha uh a dingin a kigingsa a om kim dingin mimal kim Topa nangman hong hehpih ta in. Piangthak nai lote pianthakna thupha hong piaksak ta in. Piangthak khinsate zong Topa nangmah in hong makaih inla nangma thu tawh a nungta thei dingin thupha hong pia ngiat ta in. Hih lai munah ka innkuan sung uah piangthak nai lo khat le nih om a leh pianthakna thupha tung ta hen. Kha cina mite in damna ngah ta hen. Taksa cina mite in damna ngah ta hen. Nangma kammal in mimal kim, innkuan kim hong siansuah in thupha hong pia in ci-in Jesu Khazih min tawh thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Thangvan nuam a tuang hong tun ding, na pilna le siamna hi kei. Jesu gumpa na san le bel tung thei ni teh. A hun om lai lunggel dih vua, hong nai om lai Jesu zuan vua, na lau kha in kang meilipi a zot ma-in. Muh theih loh hun hong tung ding hi, zak theih loh hun hong om ding hi. A hun om lai tu mahmah in Jesu zuan in. Thangvan nuam a tuang hong tun ding, na hoihna le phatna hi kei. Jesu gumpa na san le bel tung thei ni teh. A hun om lai lunggel dih vua, hong nai om lai Jesu zuan vua, na lau kha in kang meilipi a zot ma-in.